Selamat siang, Pak. Siang, Kami dari kepolisian atas perintah Bapak ikut kami ke kantor. apa salah ambo pak? Nanti saudara jelaskan di kantor. Indah mandangnya lah mandangnya, kata dia kanduang. Oh mangkok kini lah nyotini, awak sasali. Oh mangkok kini lah nyotini, awak sasali. Oh matola lanyo lape, badan tak kurang. Oh iya padia lanyo padia, tarali basi. Oh iya padia lanyo padia, tarali basi. Batin lanyo batin, oh nambah kata. Oh manso buru lanyo buru, oh nanta jadi. Oh manso buru lanyo buru, oh nanta jadi. Oh nan salamo la salamo dalam penjara. Anak yo bini lah yo bini, dah acu lain. Anak yo bini lah yo bini, dah acu lain. Panjang jam
lah siapa oh dan kabakan tak pasok bapelam lah bapelam oh seorang saja tak pasok bapelam lah bapelam oh seorang saja. Kata anak yo bini lah yo bini indah dendangakan apa dia rasa lahnya rasa dalam penjara apa dia rasa lah dia kandung dalam penjara.